Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini akan mempresentasikan tentang membandingkan prediktif algoritma machine learning untuk tren dan analisis COVID-19. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Ahmad Taufik dengan NBI 146190164. Nama saya Nina Aulia Ramadhani, NBI 14619000183. Nama saya Muhammad Faisal Badi, 14619000161. Konsep rancangan ide dari kami adalah tentang teknologi AI yang membangun tentang perbandingan prediktif algoritma machine learning untuk tren dan analisis COVID-19. Alasan kami membuat rancangan ide tersebut adalah karena dapat dijadikan landasan evaluasi serta dasar pengambilan keputusan dan manajemen strategi pencegahan COVID-19, sehingga dapat bermanfaat di masa pandemi. Proyek ini sebagian besar merupakan studi perbandingan algoritma pada data COVID-19 lingkup global berdasarkan waktu real-time. Konsep yang kami gunakan adalah semua prinsip prediksi dalam ilmu data dan memanfaatkan machine learning yang diawasi untuk peramalan, juga prediksi dalam suatu waktu, dengan didukung oleh metode supervised learning dan algoritma yang ada di dalamnya. Dataset yang kami gunakan sebagai bahan pengolahan untuk implementasi rancangan ide yang telah kami buat berasal dari tautan data COVID-19 lingkup global yang terupdate secara real-time dari link yang ada di bawah ini. Negara yang kami pilih untuk analisis silang dan perbandingan adalah China dan juga Kanada, sedangkan negara bagian yang kami pilih untuk analisis silang dan perbandingan adalah Hebei dari China dan juga Ontario dari Kanada. Kemudian yang selanjutnya ada metodologi. Proyek ini mencoba melakukan analisis pada dataset WHO untuk menghasilkan analisis prediktif yang menerapkan metode supervised learning. Nah, supervised learning itu sendiri menggunakan satu set pelatihan untuk mengajarkan model untuk menghasilkan output yang diinginkan. Dataset pelatihan ini mencakup input dan output yang benar, yang memungkinkan model untuk belajar dari waktu ke waktu. Algoritma nantinya mengukur akurasinya melalui fungsi kerugian atau loss function, lalu menyesuaikan hingga kesalahan cukup diminimalkan. Next. Supervised learning dipisahkan menjadi dua jenis masalah terkait penggalian data atau data mining. Yang pertama ada klasifikasi atau classification, dan yang kedua ada regresi atau regression. Klasifikasi itu sendiri menggunakan algoritma untuk secara akurat menetapkan data uji ke dalam kategori tertentu. Jenis ini mengenali entitas tertentu dalam kumpulan data dan mencoba menarik beberapa kesimpulan tentang bagaimana entitas tersebut harus diberi tabel atau didefinisikan. Algoritma klasifikasi yang umum digunakan adalah linear classifier, support vector machine atau SVM, decision trees, dan yang lainnya. Kemudian, untuk regression itu biasanya digunakan untuk memahami hubungan antara variabel terikat dan variabel bebas. Jenis ini biasanya digunakan untuk membuat proyeksi seperti untuk pendapatan, penjualan, untuk bisnis tertentu, dan lain sebagainya. Regresi linear, regresi logistik, dan regresi polinomial adalah algoritma regresi yang paling populer digunakan saat ini. Next. Kemudian, dari metode supervised learning sendiri, itu ada beberapa algoritma yang kami terapkan pada proyek kami, antara lain Decision Tree Induction, LSTM, dan CNN Regressor. Yang pertama, Decision Tree Induction, yaitu alat pendukung keputusan yang menggunakan model keputusan seperti pohon dan konsekuensi yang mungkin termasuk hasil peristiwa peluang, biaya sumber daya, dan utilitas. Ini adalah salah satu cara untuk menampilkan algoritma yang hanya berisi pernyataan kontrol bersyarat. Pada umumnya, Decision Tree Induction digunakan dalam penelitian operasi dan manajemen operasi. Jika dalam praktiknya keputusan harus diambil secara online tanpa penarikan di bawah pengetahuan yang tidak lengkap, Decision Tree Induction harus disejajarkan dengan model probabilitas sehingga model pilihan terbaik atau algoritma model seleksi online. Kemudian, penggunaan lain dari Decision Tree Induction adalah sebagai cara deskriptif untuk menghitung probabilitas bersyarat. Not keputusan itu biasanya diwakilkan oleh kotak, not peluang itu biasanya diwakilkan oleh lingkaran, dan not akhir itu biasanya diwakili oleh segitiga.
Lalu yang selanjutnya adalah LSTM, Long Short Term Memory, adalah Recurrent Neural Network atau arsitektur jaringan saraf berulang tiruan yang digunakan dalam bidang pembelajaran mendalam. Unit LSTM umum terdiri dari sel, gerbang input, gerbang output, dan gerbang lupa. Sel mengingat nilai-nilai selama interval waktu sewenang-wenang dan 3 gerbang mengatur aliran informasi masuk dan keluar dari sel. LSTM berlaku untuk tugas-tugas seperti unsegment, pengenalan tulisan tangan yang terhubung, pengenalan suara dan deteksi anomali dalam lalu lintas jaringan atau sistem deteksi intrusi. Yang ketiga adalah CNN regressor. CNN Convolutional Neural Network menunjukkan bahwa jaringan menggunakan operasi matematika yang disebut konvolusi. Jaringan konvolusional adalah jenis khusus jaringan saraf yang menggunakan konvolusi di tempat perkalian matriks umum di setidaknya satu lapisan mereka. Convolutional neural network terdiri dari lapisan input, lapisan tersembunyi, dan lapisan output. Dalam setiap jaringan saraf feed-forward, setiap lapisan tengah disebut tersembunyi karena input dan output mereka ditutupi oleh fungsi aktivitas non-konvolusi akhir. Dalam jaringan saraf konvolusional, lapisan tersembunyi termasuk lapisan yang melakukan konvolusi. Biasanya ini termasuk lapisan yang melakukan produk dot dari kernel konvolusi dengan matriks input lapisan. Validasi pada proyek kami, data primernya memiliki 91 entry yang terdiri dari data berbagai negara terkait tanggal, kasus terkonfirmasi, kematian terkonfirmasi, dan kasus sembuh. Dataset telah dibagi menjadi 70 dibanding 30, di mana 70% digunakan untuk pelatihan dan validasi, dan 30% digunakan untuk pengujian. Wabah penyakit coronavirus dimulai pada tahun 2019, muncul di Wuhan, China. Tujuan utama dari proyek ini adalah untuk menerapkan pendekatan kecerdasan buatan yang berbeda. Kami harus memprediksi kasus yang dikonfirmasi, kematian yang dikonfirmasi, dan kasus yang pulih. Dan selanjutnya, berbagai teknik visualisasi telah digunakan untuk menghasilkan suatu kesimpulan, berarti dari hasil prediksi model dan melakukan analisis spesifik pada hasil kesimpulan. Model prediksi seperti LSTM dan CNN dievaluasi berdasarkan beberapa fungsi kerugian. Berikut adalah hasil dari implementasi algoritma yang kami tentukan baik dari LSTM, CNN, maupun decision tree. Ini bisa dilihat di sini ada file, ada dataset dari negara Ontario. Mutina. Nah, bisa kita lihat di sini ada dataset dari negara Ontario, kemudian kita lihat ada penerapan algoritma CNN regressor pada negara Ontario. Yang pertama, kita telah memproses datanya, datasetnya, kemudian akan kita lihat kasus terkonfirmasi, kematian terkonfirmasi di Ontario, dan kasus yang terrecovered di Ontario. Dan berikut adalah grafik dari kasus terkonfirmasi. Yang selanjutnya ada grafik dari kasus terkonfirmasi dan kasus yang terrecovered serta kasus yang terprediksi. Jadi ada 3 grafik. Di sini juga ada 4 grafik, ada kasus terkonfirmasi, kematian terkonfirmasi, kemudian kasus yang sudah terrecovered, dan kasus yang terprediksi serta kematian yang terprediksi. Jadi ada 5 grafik. Yang selanjutnya, setelah melalui proses tadi, di sini juga ada 6 grafik kasus terkonfirmasi, kemudian
kematian terkonfirmasi, kasus yang terrecovered, terus kasus yang terprediksi, kematian terprediksi, serta prediksi dari kasus terrecovered. Dan berikut grafik-grafik lainnya dari penerapan CNN reversal. Yang selanjutnya kita lanjut ke penerapan algoritma decision tree. Ini ada sama kasus terkonfirmasi di Ontario, kematian terkonfirmasi, serta kasus terrecovered. Dan berikut hasil dari grafiknya, grafik dari kasus terkonfirmasi. Berikut juga hasil model dari grafiknya. Ini ada tabel grafik kasus terkonfirmasi dengan prediksi kasusnya. Jadi kasus terprediksi. Dan bisa kita lihat berikut data grafik-grafik yang lainnya. Ada perbandingannya antara kematian terkonfirmasi dengan kematian yang terprediksi. Yang selanjutnya kita ke LSTM. Dari algoritma LSTM ketika diterapkan pada negara Ontario, ini ada tabel grafik kasus terkonfirmasi, kemudian ini ada grafik dari beberapa data kasus terkonfirmasi, kemudian ada kasus terprediksi, dan ini bisa kita lihat tabel lainnya, ada kematian terprediksi dan kematian terkonfirmasi. Jadi ini kalau misalnya pakai LSTM akan menghasilkan grafik seperti ini. Dan berikut adalah grafik-grafik lainnya. Baik, yang selanjutnya negara Cina akan dijelaskan oleh rekan saya. Berikut adalah algoritma CNN dengan data dari negara Cina. Ini adalah kasus yang terkonfirmasi di negara Cina dan juga kematian yang terkonfirmasi dan yang tercover. Dari itu dapat disimpulkan menjadi grafik seperti ini. Lalu ada grafik dari kematian yang terkonfirmasi seperti itu, lalu ada juga dari negara Cina kasus yang tercover. Next, Mbak Nina. Berikut adalah grafik dari kasus yang terkonfirmasi dan juga kematian yang terkonfirmasi, juga yang tercover, kasus yang terprediksi, kematian yang terprediksi, juga tercover yang terprediksi. Akan membentuk seperti ini grafiknya. Lalu untuk yang decision tree, Mbak Nina. Di sini ada tabel kasus yang terkonfirmasi dari negara Cina dan juga kematian yang terkonfirmasi dan yang tercover terkonfirmasi. Ini adalah grafik kasus yang terkonfirmasi di Cina. Lalu ke bawah. Ini adalah
kasus yang terkonfirmasi dan juga dibandingkan dengan kasus yang terprediksi akan menjadikan grafik seperti ini dari tanggal 3 sampai tanggal 4 2020 kemungkinan berapa? Oh, next Mbak Nina. Yang final copy LSTM atas enggak ada. Ini adalah data dari kasus yang terkonfirmasi juga dari Cina, juga kematian yang terkonfirmasi. Lalu di bawahnya ke data grafik yang menggambarkan tentang kematian dan juga kasus yang terkonfirmasi pada Cina dengan menggunakan algoritma LSTM. Lalu selanjutnya Mbak Nina nggak kelihatan kasusnya yang tabel. Ini adalah grafik kematian yang terkonfirmasi yang perbandingan Mbak Nina nggak ada. Lanjut. Ya, selanjutnya akan dijelaskan lagi dengan rekan saya. Ya, berikut adalah algoritma Shannon regressor di India. Di sini di India mempunyai kasus terkonfirmasi, kasus kematian, serta kasus yang sudah tercover. Lalu ada beberapa diagram di bawah ini. Lanjut Mbak Nina. Lanjut. Lalu ada seperti negara-negara yang lain, India juga mempunyai kasus terkonfirmasi, kasus kematian, kasus tercover, dan prediksi kasus prediksi. Lanjut. Lalu ada beberapa tabel juga. Lalu di sini juga ada konfirmasi kasus juga sama, meski itu kematian, tercover, kasus prediksi, dan kasus prediksi kematian. Lanjut. Lalu di sini juga ada konfirmasi kasus terkonfirmasi, kasus kematian, kasus tercover, prediksi kasus, prediksi mati, dan prediksi tercover. Lalu untuk decision tree, kalau Mbak Nina, decision tree-nya juga sama. Di sini dia juga mempunyai kasus terkonfirmasi, kasus kematian, dan kasus yang sudah tercover. Next. Lalu ada beberapa diagram di bawah ini. Next, Mbak Nina. Dan tabel juga. Lalu beberapa diagram. Ada kasus terkonfirmasi di India dan kasus yang sudah terprediksi. Lanjut. Oke. Untuk lanjut ke LSTM aja Mbak Nina. Untuk LSTM juga India juga mempunyai kasus konfirmasi, kematian terkonfirmasi, dan yang cover terkonfirmasi. Lanjut, beberapa diagram juga, lalu beberapa tabel. Lanjut. Berikut data-datanya, diagram, tabel,
beberapa tahun ada peningkatan, lalu kasus yang terkonfirmasi, kasus kematian. Ya. Oke, kita sama. Di diagram tabel juga kasus terkonfirmasi. Lalu dilanjutkan oleh teman saya, Mbak Nina. Silakan dilanjut. Baik. Untuk yang selanjutnya, ada LCT LSTM. Jadi kita menerapkan algoritma LSTM pada semua kotak. Di sini ada LSTM for China and India, data combine. Jadi data dari China dan India itu dikombinasikan menggunakan algoritma LSTM tadi. Datanya di datasetnya di read, kemudian diolah menjadi tampilan sebagai berikut. Pengolahan datanya menjadi ada Ontario confirm case, Ontario dead, dan Ontario recovered. Kemudian ketika dijadikan grafik menjadi seperti berikut, kasus Ontario yang terkonfirmasi, kasus COVID-nya. Kemudian setelah melalui proses pengolahan data, akan muncul prediksi-prediksi menggunakan model-model hasil penerapan dari algoritma LSTM. Dan berikut adalah grafiknya. Dan berikut hasil modelnya, gambaran modelnya. Berikut grafik Ontario death atau kematian di Ontario. Lalu dan seterusnya, ini sama seperti sebelumnya. Di sini juga ada hasil final dari penerapan LSTM untuk membandingkan perbandingannya antara kasus terkonfirmasi di Ontario, kasus terprediksi kematian yang ada di Ontario, serta prediksi kematian di Ontario, dan kasus yang terrecovered serta prediksi kasus terrecovered di Ontario. Dan ini ada LSTM Ontario confirm case versus Ontario predict case. Di sini ada Ontario kematian di Ontario versus kematian terprediksi di Ontario. Ini ada kasus recovered versus yang prediksi recovered, dan kasus konfirmasi versus kematian di Ontario. Lalu selanjutnya ada all country visualization, akan dilanjutkan oleh rekan saya. Untuk all country visualization, di sini juga sama, adanya kasus konfirmasi di Cina, kasus kematian di Cina juga. Lalu untuk recovery China juga lengkap. Lalu untuk bawahnya adalah diagram-diagram, lalu tabel. Di bawah terus Mbak Nina. Terus. Lalu kematian yang terkonfirmasi di Cina cukup melambung. Lalu ke bawah lagi Mbak Nina. Beberapa tabel juga, ada kematian yang terprediksi di Cina, lalu kasus yang terprediksi, terus yang tercover, lalu konfirmasi kasus kematian terkonfirmasi, lalu kasus yang terkonfirmasi di Cina. Bawah kita bisa lihat juga ada kasus konfirmasi di Cina, lalu kematian yang terkonfirmasi, yang tercover, lalu prediksi kasus yang terprediksi,
lalu kematian terprediksi. Beberapa tabel juga, lalu juga sama. Langsung next saja Mbak Nina. Langsung di sini boy EP Ontarin yang akan disampaikan oleh rekan saya Ahmad Taufik. Silakan. Berikut adalah data pada kota Hebei, Ontario yang berisi tentang kematian terkonfirmasi, juga yang tercover, dan juga ya ini ada tabelnya dari selang beberapa waktu. Lalu ke bawah lagi Mbak Nina, itu ada grafik kematian yang terkonfirmasi pada kota Ontario, negara Ontario, maaf, juga yang tercover, ada juga grafiknya. Lalu ada data-data dari beberapa prediksi kasus yang terprediksi pada negara Ontario dari selang beberapa waktu. Juga ada grafik dari kematian yang terkonfirmasi. Lalu di bawahnya ada grafik dari perbandingan dari kasus yang terkonfirmasi, lalu juga kematian yang terkonfirmasi dan yang tercover, lalu juga yang terprediksi, kasus yang terprediksi, dan juga kematian yang terprediksi. Ini juga untuk grafik dari kasus yang terkonfirmasi dan juga kematian yang terkonfirmasi, yang tercover, juga kasus yang terprediksi, kematian yang terprediksi, dan kasus yang tercover yang terprediksi. Kalau ini adalah grafik yang menunjukkan kasus yang terkonfirmasi pada negara Ontario, juga kasus yang terprediksi, kematian yang terprediksi, juga yang tercover. Ini adalah grafik yang menunjukkan kasus yang terkonfirmasi, juga yang kematian yang terkonfirmasi, dan yang tercover, kasus yang tercover. Oke, pas sudah ada lagi Mbak Nina? Kalau ini adalah grafik yang menunjukkan data di kota Hebei, Cina, dari kasus yang terkonfirmasi, kematian yang terkonfirmasi, juga yang tercover, lalu untuk kasus yang terprediksi dan juga kematian yang terprediksi. Ini juga yang menunjukkan data grafik dari kota Hebei di Cina untuk kasus yang terkonfirmasi, dan juga ini grafik yang menunjukkan antara dua wilayah, baik dari Ontario dan juga Hebei, yang menunjukkan antara kasus yang terkonfirmasi, baik dari Hebei maupun juga dari Ontario, dan juga kasus yang terrecover, juga kasus yang terprediksi, dan kematian yang terprediksi.
grafik dari JNN, perbandingan antara Ontario recover case dan prediksi recover case. Ini overload. Sudah. Sudah. Oke, baik. Baik, sekian dari kelompok kami. Atas kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.